gitar arai be bilu jun tiara tamman lientana tarum ta instagram lientasna listai de bunu o ta qana na choy sonun bulanıldım doktan birgen netije jasat bolun orto suyoq bolun oğlar banket tradin temana ha bardi birin aktualne onu qatçı be ta komul qatçı be ta komullar qıraqtagi be qatta kim kim onu qallanga qallan var qallanga ha onu ıdı den bar onu qata soğulur he bu Россия предпринимательствотын күнүгөр анан бейлери жарбан коңор буттар бейлери өлөрөн камсан бейлери туура биле оңорон тахар буттарын атылан төрөп буттардан качы көжө бекере банкеттир бу брандтыр качылар муну муттардан ашы сонди ачы бетти ону кулбурун хакыдар кайгы кеттим вай бериби цагылам бетти бүгүн Өте күнінен күнді көрәчілер бет, бейгі жабы күрдік кепсеті, іпсеті, кемігер, бұйығыр, олықпыт сабы, үйігер тұрамыд, әйеқа, күнді көрәчілер бетгер анан, бүгін керек істелеңер. Үрі боларым күрдік сұрдығы сұжайын, керені керексен, бейгінен бергі болар күдігер анамыд, наға чүгей теманы талан тұрбыд. Түгі кепсеті бүгін көрәчілер бетгер, оны күрдік сәгеді. Бейті көсеті дейер. Ата бейгі боланын наға чүгей кепсенне ақпет, бүгін балығын немітін ең туғанан тұрамыд, тұқсеқ қабы. Кистелен әғарды тұққыдан тұрабыд. Онына бейі күнді жүйге біттен Николю бұқыр кістелен. Түрәбі күнінен әғардарен тұрабыд. Бұқыр кістелен тіргін бұқыр. Жәрден кістепіп, мана таңғанан саба-саба. Оны ехәті бағарабыд күн күрдік мүчіле, жәргар, дұруби ағар, дұрубиен күті анақ болуын, баға ханан барты тұлуын. Оны түйді дұғыттыр, бей күрдік түйді дұғыттыр. Бұрын кен Нағашу ие кәлін тұрар бейеға, инстаграмы егетігер әлбәқ күз аймақ жақтар аймақ келіне көрер білер болық тақыт. Сарғыланы болғана, сарғыланына түкір сүйіне бүгін. Беге бүгін ұлпысының наға ұрады интернет-тест оғырын бағарады. Ел дистрибутер барларығар интернетіне бапростары. Оны бері біт. Бүттәуіне сұрдықтық бұд. Оның жа қырғытармен бұл еқеме әліс беремін, бұр әсіліс. Күнді әлжеттер әйгем, күнді көрәтшілер бұд. Әйгеме маңық әлісілі қытын хөп, блокнот, тетрәт, тұқпарар болын сөп, оның ұручқата қарандасты бәлемінінін. Білген бұланы бейім естілер бұдер бұрығын дентіл көтіғобын Ат документтергер, декаду кумағатыгар үлелілер, онына кенділер оның жа атынан, араспанинан күн ақсын жарықтанар ұраты иделі ақыл жетті. Бастан бейгі студиевтер көрсе оғын, бейгі Сахабыр Республикатын жүгіске қораттағы зағысы бұлғайта Айталина Кривагорғынсыны бейгі ақыл жетті келді. Айталина төкім болықтын. Бізі бекі күрдік сейдерей, дабар құлыптар бейі қап күрдік студиевтігер қаман кемдіқтарына кейсін атын ағай тағылдылар. Айталина мен бір оныны көрі сәбірілік, оны ұрадай ғағылылыр, әлбәқ сұнынна ғылжыт болар болған де. Оның жа, бұ адай кетігер түгі текін сөйбе, білген құлыбыра әлбәқ кей білетен тұқтен әтірде, Наға ұрыда атырғы мода барды. Ол үнені құлыбыры бұ тоғығын ұсылылар кәнелеріттен әміске сақылы ат көрей бідеген. Білген құлыбыры ситуация қайдағай балағайны қайдағай атай кетігер. Отын үгес бол бұт бұғытынан ат олар тағының тұғынан мен кәпсен мен сұйпыраттан хағылы әметі. Ол құрдық сұйпыра көрдірілінен 2-10 сәтті сылға 400 ағығын 2 атын араспанетін ағытын атын олар бұтәбек болғана 2-10 ағыз сыл түмігінен 510 ағыз көрдіққа сұрлата әлбән ехендерді. Онтын күн бүгінгі тұрғынан зағысаға барыта сұл саңатыттан 200 сүрбі сайыбылайын екерді. Бұл бұт саңа қалам болаға дей? Бұл бұт саңа қалам болаға дей. Онына қайы үйе бүгінгі 231 акта ат олар тағының тұғынан оң ғылынна. Жандар ол тұға аттырын олар талдары? Оны еғат әлді түкіп сейлерді? Отын, мен бәйім
ан бастан икки белеге ун утары унар. Ол курдык кине хаттын олох бербите болар, онна иккис белеге ат ингериде. Бары билерге курдык кине ха ат улахан солтаны аннюрди. Онтан олохка арас түгеннер болаллар. Олихин федеральный закон гражданская акталарын тугунан сүйүстөрдөн үс немердех тогон алтасылга ылылыбыт. Бу кихияха ат улартаханын көңүл берер. Жана бу заксал өйтүн тутан олорун аттан атын улартары толкуйдур, улардан багарар хим жон хим бир бекерчтер бир толорлор баалар болуктак, аны кии токтан сагалдыр аны саамы сүрөтүн биле госпочтаны деген билим бар ди, ханык барар документ оңголлор болла да аны качы төлү бирде аны бу өттүгөр түгүсү биле кан кандай информация бизде кан. Ат улартаханы гар төлө бире тыгынча 6 мехак болор. Онтон атын документи төрөбүт тоо сурууга кергенни болар боллагана кергенни болуп тоо сурууга эмне улардар оголор дах боллагана оголорун документи эмне улар ер ол каз бидди документке төлө бире үс мехак биян эби болар тыгынча 6 мехактан ураты эби. Мен кесивинде жана кечиген хеп а сакалатакмын көстөр эди да билмен гылана да асыргылана дин хеп аны Мы карар так на ханнок были халат, альбах им бота хате, он у меня значок тарвар тарджат, да хате. Он у нас значок магарер тин бевер. О, же, миха Аня, Анечка инди нарвал. Миха тут того хате, ну все. Она, а рах бевен ира джанат, ми джанат, хе? Он бо, ты треперин ира инжер ти мапен, он бо, кас астан, ого бехте кен атн ларта он хуй. Сокон этеринен, ого уон тюрдун толлагна. Ол бетер паспорт улар саха ситен келлагына атын улардан сеп. Ол гынан баран соконы сахын туолалик боларын быхытынан төрөп бүт сөбүлөнгө бул кутчулах. Атары бу төрөп келлен баран оготун кайда кара биле атты кара биле покемон инже атын багадага нарай. Ан көңүлөн артты. Атан мен жинде хат болот. Атан дигинен дигне хат болот так болага ди. Оларын кеге багатын биге ме утар баппыт Дех Канада, багатал быт аттарын оттан бере сатын быт. Ону хачақтыр сокон хуақ тия хуа. Суақ. Оларын ат улартағына олыс уыстук, ұлын дағыны тутатына документін улардан бер бәппет. Түхі біреме барар ек олабыр бұл қолан бір кей. Оны тоқ документі. Бір үй қатчақтақ, атын сірге, атын ұрайонға, регионға еген төрәбіт кейі улардар түгенігер, бігі ол төрәбіт сірігер ЗАГСаға запрос ұйытып Итабыт ол ыйытык бут эппиете келбет түгенигер бири бут иккига ухан берер кыхтах. Онтон ханнык документтер идденер ден ыйытар эбит боллахытна бастатан туран паспорт төрөбүт тоо сурууга инники эппитин курдук ыл боллагына кергенди тоо суругун көрдүйбүт оголор дах боллагына оголорун документин оныкытта араксыл иген түгене бар боллагына араксы тоо суругун эме көрдүйбүт. Бэтте так бүкке олугун бе карахпытыгар баратын көрөн ардабыт берете бит. Сеп. Антон Айтелина эти билин аяхыллагата жигинин улхан мода болла деп биле агаларын аттарын хурттараллар биле уола кыга сахалы деген. Аны ол кулбур мен ата мен очтум ок. Кулбур кеме келем болланан улардын хепте кулбур. Биле улхан кеде бетер отыр өбүтүн рекеннеду. Бу кенникемге кетен көрөр бүтүнөн ордук эркиги толору атын араспанитын агатын атын улартар түгеннере элбете. Сахалы жиң бетин төрүт атын улар диякаду. Биле саха бүхитнен ачаны бетин бетигер бастатан турган билинер болла ди. Аны бу толы регияны билдер. Бүгүнкү күн турган кола бурун олоннук сүрбеки улар та толору. Оно атын жана ребайт аны каттык тактыр да. Мен агаларым свидетелдерге бир түнө биле нучулар алып, кенегер сахалы урулуп, аны бир нучулунан барар бу. Ити ханга төрөбүт. Ата, агатын ата Испанияда уларды да 2-нче 12 сылда хасыр Саха Республикадан ылымбыт тыгынча 15 номерде соконунан олограммыт. Ол сокон этеринен ханга төрөбүт кыгыл ого Испаниятын онна агатын атын сахалы уларды бутун суруюк бутун сеп. Уала кыга. Кобра Иванов Иван Ивановичтен кимден болор эч аны? Уйбан. Уйбаноп, Уйбан. Уйбан уола эбетер кыха. Итинне дагатан этемете устук хоз. Кыс өттүтүгер кыха дирге. Тогодетерген бу ого 14 сахын толарын
сағана паспорт оңоттарын сағана бұлтша алфавитігар хақалы хыбуква суах. Иннегінен көтіме ғайдар. Бігігі сөбәлейбіт ететігенігер нөтілі алфавитка бар букваларынан сұрғерді. Отты қылығыр бұл күн чөмчүй кейінден аттыр өчіға үй бүкі қоқ болады қылығы. Иті ат бігігі бігігі әрі дүкімі мүтігер сұрылылар. Нөтілі өттігер нөтілі букваларынан сол бұйттарарға бігігі көрдігіт. Онтан сақалдығыдығар өже барынан. Туяра маркер мейхі бағалысы берілгір күрдөөмеді. Білеймін бұл ана доскабар жүгіғығын, әйкіргіттер арай қойды оңырық біттегіне кетірі. Айта бенімен доскабар жүгіғыққа. Беге қасы фир айы бұ күрі өшілер бітер тұғара ұраты интерехіней болуын ден, тұғалақ болуын ден, қылғыз психологическай тестері оңыра бұдсы. Оны бұ әнін негер білген ұрас листі тар. Күнді күрі өшілер мен маңның ұрас листі ұлы қайын тәтірәт болуын, әп әчетері болуын, әп онына қырандағанын әбетірі ручканың Олық 5-6 сфератын білген ұрғыдан көрдіруқ тәқіне меға. Қанық бағарар ол бәтір нөлшілі тәқі произвольный форманын тұқта қатшыға хоқ, бәйін өйгір құлыбыры. Олық қанық тұқ күйдава кәнір қайда қатанарынан сі. Бастан жекерген, онтон таптал ол бәтір атнышайне болла. Жону Сергені көтірі атнышайым атнышайне ден хэп. Жекерген таптал дұрубыя қатшы карьера онна аян сол путешествиеде. Оны ұрғыдан көдіра. Бұ бес сфера айық қайда қанан бағалары олық құр қайда қайда қайда. Символикан құрдығынан. Тұғынан бағарарынан. Үйін қайдақ әтерінен дұған қайдақ кепсерінен. Жекерген. Аға, бастан жекерген. Қанық бағарар фигураларынан. Улахан ұрғыдың хоқ дабамдар. Кергедер енін ада да хоқ. Бұ ұрғыдың жекергенге көмілі. Жекергенден ұрғын көбісмен. Жүкі де біле білергіні. Дұрубия? Дұрубия. Дұрубия. Үп қатшы әйгеді? Әмітайдақ ұлық клиентка жеп болды де банк. Үп қартшы әгеді. Аян путешествия ұлы бетір. Әне ұлық қорқайдағы. Фигура дұ әбетір предмет болуын сәпті? Тұқ, жегенін произвольный ден. Ола бетір кеге наға маңнық ұстан ұраннан болбаққа қайдақ тұқ кәлерінен ұмырықтақ. Өсі қандық тебіпіне жекірген дейті біт, дұрубия. Аға, таптал олы бітір өтшілді взаимоотношения. Олық мәні күруптар әрі болалыр кеме қарағы. Кем әрі боланы маңның олы детальны рүйді. Олғын маң наға детальны білік кергетер қайыр үйінің ады. Тағық, онына 5 болы дей. 5 болы. Карьера. Үлі қамында сәйгеді. Оның күнді күрәшір бі дәйбілі демер үйдіғылыр бұл ұлғақатына ұлғаны кергеті мейқатын дөп әп, бұл дәйтіғаны білі патсазнания ұлы бәтір кеге көстімет әйгеті бәйтігер түгі көпсерін үйдіғықта. Айталығына жаманы үлігінен ұлары бұл үліскен, аға баран ұлы ұққа, онына мен кіргіттір мәме білген Нөл бұғы ұра бәтірті көрік тұқтырың ұр бұдың, оны бұғы егер ғұрғытылан кәсіпім. Бұ мен қатшым ғыджар, бұ мен карьерам, бұ мен путешествием деп көрдік әп. Олық әлбағат өкүйді бір баққа, өйгір тұғы аң бастығы кәлерінен бұ бес сфераны бартын көрдіріп тәқын. Чекіргіттер ұрғыдыңтұрың Әстеуді қарақ бар ұрғыдданар. Ән кем атынан атын мүкіне қолымыз? Мен айталина дейін бәйім кәммер, бәйім аппын, олыс дейін күмістіғақ сөбілі әбәт әтім. Отчыларғы хәбескі хайуыссағына бұ атынаға тарғаммыт, білдіпет әді қас, үккіз күз айталина дейін аттағаты. Әдейім күрдік ұраты аттағы болыр. Бұн бағарар әтем. Онына санырым 14 сас бұн толлақ бұна бұл көтші қаяндағыны аппын нұлтылыға ұлырдабын ден. Әрекке соғыз, қатыламат соғыз.
билигин келеммин тохта иген акмин уларыдах бун барбын кен туттабын төрөп биттер бер макталбын биллеребин деген аха кырашлар бидер тескин кардар айтылыны эм бүгүн келен ажытабыктар ураты сүбелергинен ураты толах информацияны лествикер мактыныка аны берибит түмүгер беги бу студияга ажыттар бидин баратын мунян түмөн барамбыт бу кыргыттар бу тесттерин эн тескин дохтор ажыттар бут ургыдарын баратын ырыдыкпыт жатуха бидей бу ургы кенигер дохтор ридина идика эпет билехпит күнү кырашлар бид беги берибитин салгыкка билигин күн багаха беги дойдубутур дүнөн библиотекер күнө болан аспыта бу иделяхтар күндерге аранан беги асида ден ураты эрекке сатак библиотекерге ыжытыгыртыбыт анан жай сюжет салгаюу Асэдде келевин, итика кирер гитер диван барын көрдүгүт, хитинне оголор олорор болаллар. Аны күлүһө ахаппын кытта бастыкынан мен болбакка оголор кирерлер библиотекага. Маннык кепсенне биһигини көрүстө, ологун 36 сылын огону өрө тутан, ого сайдарын чын билилях боларын тугар из дуатын бербит, үтөлөһөт Асида Михайловна Васильева. Кырдеремне алалабитим. Аны ол деремдеги 6-нчы үрүнө ачылак агыз класста школада атылар. Ол оголор барты мехайжер болбуттары. Ол эгерлиги жамы механабыты. Мен арастыга школа библиотека тегер эбетер детский библиотека үлелемден багаһан аламбыты. Ол багасанатын Асида Михайловна олукка киллерин багарбыт үлетинен Саха гимназия тегер из сүрөттүн ылсыгын туран үлели сылжар. Оскол библиотекалары фондардан каңатылар. Мерах министрин солбиячи Федосия Васильевна Гавышева өйөбүлүнен бу бияхы бу кенеке кемге нахачы кудурышаны кенегелер, он энциклопедиялар келилер. Бу словардар, бу теме каңата, бияхы бу нахана адалах словардар бут буде бутураллар. Кая до школы библиотекатын сүрүн үлөтө бир, оларын Саха гимназиядын сүрүн уратытынан болар мультипликационный кийнен оролуна. Оголор бул эле бары кердистерин бээлерин оролулур, уругуйуктан сагалаан, саңардан монтаждагыңы тийе. Кинилер республикатагы таамнаах күрактар касты түгүллах кыйылахтар бололлара, бу Асида Михайловна Сатабыллах салаячы, саңа таамна таксан аныга агачыга ордукчугас ураты боларын тоогуда. Быйыл Печек издательствовын доогар жарыштебит. Кенилер кенеге наачы кенеге тахар бүттер. Детская энциклопедия Якутия ден. Ол кенеге не бихе баллагана английскайды, немести, перевод топпытын бағара бүт. Оны доогар бүт тағысты түспіте. Оны баллагана те кендер сақалы тахар бүт мультиктарын эме, нучалы, английскайды, немести, перевод тақтақ. Асида Михайловна Каспирди Ховосла Сырдык Сыгынаттан Оглор Толлубакка библиотека анын күнаксын сегеден кире тураллар, кире тураллар. Ого аңардас библиотека кенегара агары кирпет, манна клуб общения курдагеме болар, бебелерин кытта манна кирен капсетеллер, тугур ылтыхаллар, ол эме библиотека бит биреме үлеті болар дианы бит. Оголор бу курдук кенеге умсулганына байгалыгар умсалларыгар Асида Михайловна из сүрааттан ылсыгын туран үлелер, бээдин жаллоуна наагынар. Антан кихи жоладен тугуй, жоладен жээкергенегер, үлетигер. Кихи үлетигер үйөрө көтө барар баллаганына, үлетиттен жээтигер үйөрө көтө барар баллаганына. Бу жолуна үлекиити болар. Кинегелер огого тохта бортуна албаттар. Сөттөрдүн кинегелер ого сайдарын төгөр төгүү күз болалар. Ол сырдык санааттан салайттарын кенчери чытым сайдарын төгөр деген Асида Михайловна күннөдө үлө өйүгө сылжар. Түтөкүн болоктун биги бүгүн керекистелеге бириге атыр тула кепсетебит. Бу ат уларытыта урата эрекке саатыр биги лок пудор көстөлөрү үксээте. Бу билден туран жон серге өйө ханаата уларыбытын, олокко тардыхытын онна ураты күйүн өтө тохулур деген мен сөп мен билбейм. Онна тобу ат тен теманы биги кыргыттар дыйт алып билмейм. Ал болбатак, тоо тахана хас бир дивит эти сыргылана бетин историятын, историятын кесен аспыдан күрдүк. Туяры биги кеме кепсирбит эл бактык. Чакерсен. Ол күрдүк. Бүгүн бул ахыл, бирок мен
Ото кинсирин Игорова Аня бүгүтнен кинсирин кырдам ди, онтон эмискевая олохтор биле радио эгеде кирен келбите, онна сахалы аттыных тахын ден же сахалы ат керечене им болуны филге та хаджу тахын сафону. Эй холок басыбат эбит бу хайдара бен ис джин кадар хөп төсбет, онон омукту аттын ден бу агаматтын учиства буттан Николаевна ден Николь Тахар буппут, онно бу былырын мин олус убастыр кихим то духовный наставник техан учылыда. Уян кардан берет кихляхпын, онну кини бу Николь Динаты ылыккыттан олугон улок тустулар ибут ишөө өттөр барбыт онна эн уратытыкар ылыбыккын анын бу аккын документинен олок уларыттар ден сурудактаабыта төгүрүк сылааханерер хатары тола деген өттөрүнебин ана мен билген бу жаңы хергага Николь Егорова деген калабыра хажырмын болага де Пиара метан. А ты тюгер была на беде, когда мы тут лохан революционер, да, бит была, да, мина гамала сот, если бы то он сылдар халан и тюгер, турунан, беде джулухан, бо сахалы ат, бастыкалы мыки бола, сахалы ат, распаняны, он там джине, мин там интерьер, питте не мне, а ты на тахтере в этом джине. На он варт в кулу. Он басты ватта. Он хачи хатта. Да, мин атом была на Наталья джине, интерьер пинен, он на бирке метан, бля, омктор курдук. Алас Наталья Туяра иди ята баладзуту. Наталья день дигинен ити мен хем иете. Николай Шарапов болла на кини иете Наталья на ход кини динете. У салдан тангиджер ол кини ата на ната вторемиген. Наталья ден. А распанен Шарапов ден ти? Это Шарапов Наталья Петровна ден ити мон там болла на алас Наталья во бутом он там алас Наталья Туяра во бутом че нага он кабсенна он на хигер кидеха онан били гин кырдык менен дагыны бу а тулары ийте кийеха жейтен ха күстө хабит. Анан болланын кийеха соолу буларын берет. Соолу булан да берер, аны бәймен кадары атына акка дагыны билинмеппин курдук. Онда бу туяра дина ат кайдак келбитин дина тол агам эйпүт хүхэнэ каттан ыхым баран деп. Аны ха тол толгон сылдырга билер атым туяра бугла. Туяра дептим муну аны салбыды. Аха. Кас астакны аны? Аны да мен 9 сагыс астагы жамын деп күрдүм. Ок кырыгы жан дизигинен аха. Же бу күрдү күндү көрөчүлөр беге токас бир дебит акалок сымыт ураты. Анан бирген эсе бир эки сыл жыпытын студияга көрсөгүн. Эки сыл жыпыт болот деп хеч жөгө бит бири бит бир сама чугас тогора Сандара Кулаковская, юрист, медиатор, онна бирген аны книга автору болон. Бие хадир. Каян! Сандара. Бирген мен бенефисти. Эфирим болду. Ким атынан кайда кайха? Жаным аа сахалы аттабыттар. Олар бие хагына ул кинчик сахаты ден. Яны мен сандара ден аттан барандар жон этеллер хөбин орто халама төрөтөм ди. Аны кимде экинине сандара ден атты хога бар сардана дектере. Тогон ден аты берди кетте биттер хөжөм утугар. Анын олдыр денен хим бир сандара ата сандара болун денлер бем төрөп бирдик хөбин. Ол күн курдук сандара хырттын денлер алган аттабыттар. Эбит төрөп бир көрдүк үйүндөн билген карабай кийгиаларан эмнедир жара эн юрист быхытынан бу аат уларытыдын өттүгер сокон эти кумагы арас устуктар багар баалары болот туу катардаахыне улаанэтине барта сокон барта хурулла хатжар байталина кепсебитин курдук барта кемигер болун сеп кан багар улардын сеп ого кырада болгана уларды кай бирде акилахта болдун хим бир төрүп бите багалах болгана келен анал сокон тын бу берадегине уларды кай тыргын су онтон бу ке ат уларды аргынна гана документинен индети ары серьёзный дик чудатакка бочум нактык ылынан дитема киристана жон биле хайдара Модавайте кроли, где ну где да? О, а там даже пить, брахстан, где вы курдук, доктор мне валдар, где хлоро, он сына был дар, он эн, бо кейб гидмен, я бы гидмен, ты никогда да сына не хлоро. Вот он кейб, а то бьет это лар было, бо кучка это не пить, он курдук, бас таки белях тор пить, это не ад полар, ударяри кейб, а то кто-то им бьет, бьет он оранглан кроли было, хадер уртан курдук, он бьет чорлеста пол курдук полагана, а то уртар уртар хепти ханом мин, бьет игра ара хепти весь полон, из турга а то болон, он ну полон сепа влади. Onun ki hibe etmeye en olur putun kurduk emeği bir hitten itirdim diye. Hayt dağı incirdim diye. Bir aslan diye böyle. Grup bakıyor bunun WhatsApp'a. Kırgıtlar bir manık tim bolar. Çok iyi.
Onu kırdıkların mehana var ki hayatında olarıtara. Ebi kolbara bu bilgin nüçülüğe atacınlar. Ebi beylerge sakalıya at ılınalara. Kolbara kaya bakalar diye kurduk. Dokumanına bakalar dağına anal atlalara. Üçüvedi hanım. Kolbara bile sakalıya kalandarınan du. Kolbara kemerden, Mariyeden, kız, biçiyeden olar. Onu kolun sebep. Onu kolun sebep. Bu atları bulanın kolubur en oğlurgar at birerger tuğunan siddetani. Otan hübülür tıl bunan dibi. Hübülür tıl bunan onu oğubar tuğu bağırır bunan. Kolubur emin kısın oğul hedar hedan oğulamı pulamın hedar doğpa at birerip etteppin. Irağın da at birerdim yağandı bunsa. Onun kısın bir etteppin uları tiyin he? Etteppin. Uları tiyin dağfını kıyım tohtir. Apın hübülü bin uları pappın dir. Uları tarabit ulu bir baran sipipip. Irağa pakkın doğu diyen hayatçı bimin. Onu kine hoğ хәбәр юна аптан. Атам и тох ике алар мен кенерен биле бир ий берәләр ди. Аны мен әбәз бу 30 көн тулыям баран, телбе талкый дам баран. Хам бит ике кенер баран ат ата ут ми кенерен. Аны бик бер ки ми ер бай алтык дам, ул бу түгәр ми ер бай, бәби талкый дам бит аттыр. Мм. Ата кыргыттар хе бу ат туна ханы күгәстере биле ати. Тохчим белемен биле биле то в честь кого-то, где атлар батта, кимера атын берелер, где он на олки были, когда хар были, то ирахан, где жоғалақ балалар. Оны ин аттама дечилер. Оны кетечилер ди. Ирахан жоғал. Аны мен хатыр динек биле эбелерин хәлерин атын берелерин уастыбын. Олар әри хас бидди ки бәйтә жоғалақ бәйтә соғалақ була ди. Исте оны бу маңнай гүн кулай дуй кис ни кулай дуй үстү ни кулай деп әттерин курдук кына. Хас бидди ки эн бен уратыгын ден мен хана бар ат арыча уратыг хос булыкта. Эме дә аны сөйләп ди. Хос булыкта. Эн ул мен холбыра сандары булар бун билемен уратыг. Кимиха да аны кат сохт я это олин ма хатар мен улучубун ден исиспиттен хас бидди ки улучу булади оно оннук биле ого мунар тенер кемегер аттан сердитин кыйын септеп күрдүк мен сахалык алын халындарын айына дем болта кайпен ким басе это ди тогдан чи бади мен унсуро болуктат сугуен ки сахата болой экен мен чемелине болуктат Намастер ди. Жебо Сандара Кулаковская ден ураты араспанни немеке все жерин курдук билеген кинеге суруйо кетерен беганытын бен бегар беган Сергей Джон Джону Туламуннен суруюга холонан көрөгөн анын кинегелерин кайдах Олар олар үйден ало бит арсы бүкүр дүгүй деп атканлык стадио хаджылары итөк сырлын эрери. Бичиги кытта билеле хаджар кенеге бит оголарга аналлах кырачан энциклопедия тахыктах. Того бу күн тигари того бу ардах түхери ден күр дүгүй итлерге беттир. Ол энциклопедия хайын тахса дианы бит орху билин орхуя бит хаджар. Сурга бит сурга бит бит тарата. Кири тылын хөрөк тахпын оны битте. Ол кыралог оголарга тахсыкта оны самый тугаден уратата ден кине судургу тылдан сурулукта. Олох келбит бар бит оңор бутаня буттен ого арастан биле ырхантылык ого кутталар бар бит ылым макка кайеден оны эдер төрөп бүтерген аллах эдер төрөп бүтереме дарчы байлар тылы өрөп жатканлар хорор ырхантылы бу скобка керип тут биле көрөм баран бу судур бутун көрөр аха аны маны көрөр ачат кайтын бар жоқ анын септен көрдүк аха чөй жон тирен аны биле тох четлери бичекке биле лигерип тахын маргиналлы дечилер биле простой тылынан ден аха олок туруламын бичектерин хама жестер олок аха өйдүлөр аны турар сырбын алин кинлерге төлө лир олус үчүгө демин үрөхтөм жерек күнү күрөшүр бит бихим анык тест оңоро беги бери битигер бери бит устатын тохорото хас бидди жети кытырын оруум кыргыттарым эми оңордулар билин реклама кеннеттен биги сандара жа кайдак тест оңоро битей уна сам сүрүнө өсө атыр сырдан туу хатырда хабити уну биги реклама кенне билех бит онотон хас бидди күрөчү эми эхе билген биха кытыспыт боллахатна манык теске хаяндаганы кыттыгын беребит бүтэхегер түмүгер же эппеттери билехпит онна бу кенегер токторор иден сүрүнө идикке хоройдокпут анан хантирехине болууга уну тадыр торпутун сыяктыт билин реклама Же бүгүн керек эстелеңер биге атыр тула ураты кепсетилери ыта олору бут эксперттер бүтүн ылдыштар бүтүн кытары билген булана сандарылын доскага чугахка ону сандары очарата билген жебу ырас лиске олох арас эйгелерин эме урдан бихаба дырыктахын э мынтырген майды унутуп тарыкка же ону тимарын айтылинага эппитим курдук анда келен турди айтылинага эппитим курдук же керген таптал улабетер взаимоотношения гете үпхатчы карьера
дробия. Она хайдах кеңаттан кепсәре жолы мен улы. Ага, оны булганы өйүн кайдах этеринен тох өйгөр тиенкелеринен мехе колыбыра манны кетеһе. Тох орбудым. Манык 5 круктарын орбудым, түгүрүктөрү оны ол жер хуйталан кесиптин. Тойтахана сразу оны колыбыра мехе тутан нук тох информация келбите. Ата телине булган тикергетен хаян рухи дүрджи. Улата колыбыра кини восприятие тан нук болла кини ала холыны. Ага, бастан жекерге. Жекерге. Жекке ден нүрөнкө биз. Ага, үп хатчы. Жерде. Кайдах барыр? Жекке. Ага, үп хатчы кете. Дробия. Дробия. Карьера ола бетер үлі қамынас. Карьера тоғырманы келесе. Взаимоотношения ола бетер таптал әйгеті. Таптал әйгеті. Ой, тапталым бар дұжы. Бар де, ұшығына тоқ. Тоғы бұ жекерген дейе қа? Жекерген таптал бір бұл. Онтон ұратырсы взаимоотношения с миром дейін мет ұспа. Әйге қалабыра таптал дейін қай біледі бітсі. Онна аян путешествие. Аян путешествие. Самолет деп көрдік. Ой, намыр самолет. Сәп. Жә, білген бұ ұрғығын бәған кітері үдже бараған, үдже олырауын, бері бітті мүмін кеті хаған, оны бейімінің ғажеттар бүтін кітері бері бітті мүмін көрдже. Кем қайдақ тұқ, кейі әбіті демес, ұрдық бұт көрі өқпіт? Құтталын. Оны олық күттаныман, кенді көрәшілер әме кітті харын, дейі қаяндағын дейі сонғарарын. Сандарыға бүйін кілең ғажетті бүкір мақтаны қа, әйін кітір бір хайдас бап бұт, чай дейі қпіт, тұрпытын сияқ бұт, өнесі психологиске тәсіптінары дейі қпіт деқа. Мақтаны бұт, сандарыға. Оны білген бігі жә күнді иелер, кіргіттар, бәйлер, жидер, олыстен, күйтер, сәңәрір, тұхалақ рубрикағат. Ие болыр жол, аласты ері рубрикатын бұлға ел. Өте күннен бүгінгі ұлжытым, бұл интернет нөңі олыс белілер күз, оны да босыл ұстата меға әлбәқ кеге сұруй бұта, бұл күз наға чүге е, олардоқ дендер, оны қаяндағын ұлжытың ұрар ден сөбелі оны қаяндағын сөп дем барамын бүгін еға білсе хенер еқпен бағарауын ие Никифорова. Өте күннен? Өте күннен ие. Ие блогер, Икі қырачан қырғыттарда, оны олыс кергенің ән боланын сұхынныра чугас романтичтың маңынар әлің бола кейі көрін аға үйірі растынар бұ әдері өл бәйбәлері маңдық өйдің өйін бұ олар-оларын тұғыны. Дараба. Дараба. Үте күні. Кіргіттар мен тұтай тияқпын бағарабын, бұ елің бейге әдің көрсетсалар бола бұд. Бес сылы бұға бір өрақ қатығар. Бір экзаменнер тұттыран, бір экзаменнер правалан деп көрдік. Наш өді көрім өмпет, онын ие бұ бәйтін олық атына еген тіхіне бардық бұлын білген тіджер. Онын жа, кепсәңін бейге қағылан кепсі. Бұ ат ақыттан жағылы қасып, бүгін бұл атын өп боланы. Атым етіспа историялақ кемені. Атыспа историялақ, тем білебін, өті бұ ән атын тұғынан. Өті мен атым ия, оғардақ бұн әті бастан қадыра жібергер көрдік әтім ақпын. Біле ия, ия ден барыңыраларын жібергер көрдік әтім, олы қырытық сән әрбет әтім, онтан ұлатан барамын білен кең тұттамын апынан тоғытарген Атым бұлағына ағыяқ. Мәмет арғаматақ. Арғаматақ ат болар. Онында бәм ағаматта ауыта. Онында әбәм атынан атымынан кем тұттым. Әбәм әте өліғақ нөчес тұлын үш тұлы болар. Ие ұрыпкені дейін. Ұрыпкені еп тұрымын. Сені боламын. Онында бұл үші ба біле тұх бар бұғылады, ба мете кейін тұрыр бұттары бұғылады дейін? Дұбар ұс алдыныңа бұрғанға, осколы бұтта әгер кене атығар памятник тұрыр бұттары. Оның жаманды күтілің ке ады, сені ғазірден ғажыға ады. Білген өлігін кен тұтауын аттыра. Оның тұбы аттары қолыбыр хердетен бардақы, ән күргіттарғын әмен ғажекте аттақтырды. Қолыбыр боланы мәні тарғамады қаттыр, оның сәйін бір инстаграмын күрдіқпынан жанұр күру кейт ашылар бұл қаттыр әйден. Күргіттарғын Ұлыған күйім ата Авелия, қыра күйім Алиса. Авелия ден атыттың күйтілің кейбететі, оны аты ат өрбайтыл күйді ауыппыт. Олғынан баран мен бәм бағасын ауын Амелия дейқпін бағар өтім. Ол кәнттен болағына оға барда Амелия болып бүттен болып. Олығын ары атын атыттыл күйді әде өттірі. Онтын бір өте өкін ем-әрием баран Авелия дейқ қадеті, ұм бұл көәні, бұл көәні, бұл көәні, бұл көәні, бұл көәні,
олеген була ана кыджик таганы дикти уракат болары битте мен кеме хада сух олеген була ана авелеген сүрхтәр бит онтан алиса буллагана алисаны ме ырбайт ол куйда бит сочик бит ки бит олеген була ана племянигим алгыстан Алиса дене жиятава кындыла дебіта. Мен олатын асы білейбін дей дебіта. Онты күдік таңы... Алғыс Алиса майдын ағыдыр. Онна Алиса де хайын күдік тұй дебіт. Оға дақпыта месі білер атым әді Алиса ден. Ари Алиса ден ақы ари кенеха білін. Біле ол күддік еген. Олегін болла ана. Там оғам намчы болу демін әрілебін Алиса ден аткордық. Ат Авелияны күдіктан жат еркін жатты кеде? Авелия? Аха, мен оғоларым анық олардан аттыр бінен сөбіләйіппен қолар бөлі, атақтан ататалар дей, қылғатан ең аттырлар дей, оның сөбіләйіппен, о, кей-кей күрдік, лаған кей күрдік Авелия ең Алиса ең ұнықтығы. Сәп, онтан болан бұл күргіттары етерге туық оның сірдетіғаны бен, құтуыры бәе туратып рағылыларда құтту, оны тә, мен білер бенен соғатақ күскінде бір күтірі өптергер, олы ғым боланым бұл күс оға туыры ұраты сұғым бар болуқтақ тен қолуыр бен әлбәқті кесте бен ағылын. Өті бәе боланы олаттыр бұстыры ұлапыт күспін, олы ұбайдарымды әлбәқтір, бәе ұбайдақпын, бұраттақпын, онына күс етейті мехари туғы ұ Әтерген бәмә жейім суы қиын болан. Онна, өті білеген бәхі ете, оға ететер жаманның бұ этапқа кәләнер әбіт. Әтерген тисат, үйретейін жа кәләнер әбіт. Атак планы бәм өттен күрутын же сұйер бұын, асыстыр бұын, оғылырым көрі әжелер. Олған күйім ұжайын тірегергер, сар. Оның күчігі атық бұн бағар бұн. Құлығыр же түтер түгі бартын саты болырын күрдік. Аса стадияда қастыр боларын көрдік. Тоға тәрген екі күз, кәнеке білі туғала қоғыз боларын көрдік. Ағақтырым бағарауын. Оны түмін көру кетей ұйталықпын бағарауын. Бұ кергенгін күтті наға жоға сетістің сұғынна қатшы. Оны түбі әғі тұру кестерді әқіп бұғыла қолды. Басығы курстан Олақ бірге әжатты. Мен дүрбінен кәлін, фулфуға бігі көрі дүрбінен әлбақта маңы тұрын бұл әжеген. Ағылар бұл бітірін бейсі? Аға, осқолыны бітірәді, абитура сағаны бесіп бет. Олыңны күрді бұйыл 11 сұл болар бұғылақ. Бәшті 11 сұл болар бұта. Өттен туақ кестеліңе дейді ақыттан кергенмін күтті әлбақта кәпсетебейін. Осынан жонлар бәйбәдірі мәнік әйләқ болаларығар. Дәведен кітәл бақты көпсіде ақтақтыр дегені бұн. Құлы бұра, маңдық күні ақтақ бұд, маңдық болу ақтақ бұд, оғылар түстерігер, оғылар түстерігер әйләк болу ақтақ бұд. Өсіні неттен мет... Мені тез веданилар тұғына дейті ғатыр. Сәрі, ғар матишіне білі сүрпризтерің бар бұлашыла дейі қанат. Сведайтелар дейін тұқаз бейде білі түхөр, түхөр. Құрық жұндар олық ұмдан кәбі әлдері, ға. Құрық жұндар олық ұмдан кәбі әлдер, конфетін букетін тұқшын әдей. Ол бүттіғанда ұжы бідер дейі күндік. Құрық білген ұжы оғылнамы Оның кені идеялақ бағай, бәді романтична идея қосып, мейін өрдерін әбілер күрутын себеккенен құтар. Отын, ғамы өдір түген мінді, ұйтаған. Құты болдың. Отын, бейді жебір кәліппер бардың әшелік себеккенен ұнашарыңынан сенен көрсі өйті. Мен өр бай командиров қалаген өлеретім өрут. Оның әйін тірегені де көрсі өйті әшелік. Мәнік әте қанады, қадақ барынан қолыру. Мен мәні бағарамын мәнік мәнік тен оны. Әнік әте ғанды ой, бәдәрді. Қамдан кәлі идеетін бүде өкірді. Кем әй үгары үйді? Суақ наға оқандық оның мен мәнік бағарам ой, нәсенек бейлік барам мәнік үйдікке бағарам, мен қаханда әттіптім, мен дейді дұл деп дәріптім на бұрыт. Өші оны наға жүйдік тұқтұрым болу, реакциялар мақтанырым болу. Мақтанауын, қая бұтыға мен себекке тұластын, қарчыны баратын деген қағанда төппін. Өтімішті әркейі бұллаға жа, әркейі себекке ден тұққан адылаға чөші өрерігер, әғарда лирге мақтанырған аллақ, өлігін себеккені лақпына құлығыр мен өребін, онына кене мақталын бәрір ұлынағын. Наға чөйдік әттен деп өтті, қатчыны бар айда, мақтаққа оны ұлынарым бейді. Мүсірім құтқанды бар айда, құбырда
Бетте бет. Онтан бу холовари интернет эгетигер анан хас патик бен олон туунан капсиги неген аны бу сахалар ото бин ха сабылах паажом мутти бартын кисти ха бартын саба бүлү хаты хөтжебет онен кадасы гана аны оно то бу төрөптөрөн эген эпеттер да баалаттар да тобо мана тахартын капсиги ден холов. Антын мен дайым хагас кигибин деп кагып, бурут мен үйрүбүн, токпун барытын жаңга кепси, үрдө жаң курутун онупун. Онтан интернет тахарары наоборот тахарбат боллак буну токтой улаган ситигим сок курдук болар. Жаңы бүтсе, наоборот жаңга мандык позитивный, да, стимул берет деп мен холобура наоборот шиди ханыйбыз. Ол гана баран хим бир дем бу лишне дейтин тахар баппын холобура. Жере ия. Ми бир эмебет барына эн бирген бу папканы ылсып, эн доска тахармыкка. Барларын скол олорун олорун күрдүк деп хагын деген болобу. Бирген мен этинде же 5 алта бу улахан олокпут сүрүндүр сфераларын рухи дук такынса. Эндер бастык ток киреринен ток кайдак боларынан. Бастан жекерген? Аха. Жекеден эне белетен кеп херсе, бөк жүргүнө. Үп катчы эгеде. Таптал ол абетер бул взаимоотношения. Жону кутары усен ол кутары сеген деп таптал. Карьера ол абетер улахам насен кете. Путешествие аян. Кели бары. Халактын маккам. Саган аялар бар. Деп, кас боллай, алты боллай деп. Хоқ, 5 деп. 5 боллай да. Чоғына дробияны. Э, дробия. Дробияны күтіп бағылаған дробия. Дробия, да? Жоғына бейхі көрдірі рахайдақ болан тақы бұтын көрәштір бі демек әрдінер. Жоғы көрдік олық сағаланан барыда рәт-рәтінен дейін күрісі. Білген бұланы манен идже олар, тұтан олар хөтәріме дейіққа, білген эфир бұт бүті егер, бейге тұқ-тұқ бұт. Маны жұттар бұтын бүтін үйтін үнгірам мұт. Жеті тұқ тесті бол бұтуй, онына көрәштір бі демек ғорбұт болақтарына кендерме білген ете солтатын білектір әп. Оны білмет барының күп-кілгістік бүті егке тұқтен әйтіққа. Нәл бәк оруылы құлыбыры бәйін жәе жаған дей, ие кәрген ол тұхынан аны бұл үлігір қамнас қырнаға айыр аймилағы үлілігін құлыбыры. Жоны бәйін керен ғорғын қырасқыларғын тұхынан аны майстер-класстыры дейтіған индивидуалны консультациялар балырыны. Қайдақ бартын жөрілігін жәе жаңаны? Тайм-менеджмент конторым кестіренгінерін балыр Осында тендік вопрос меға құрытын айталар, қадақ әнек барын ұспейді дегін айгенді. Эти вопросқа құлауыр бен қиян әпеп бәрбәпін тауатарген, оғардақ біттен әнек мені еттіктірі. Барытын ием қолабыра кеге барытын ұспейді ұқтақ, кеге барытын оңыр ұқтақ, оны тәңі де ұрас бол ұқтақ, оғой ұрас бол ұқтақ, ас бәлем бол ұқтақ. Қайдары барды бейт тәңнік әтшіңі барады тұрар бұлла? Барды бейт тәңнің барады, ол еңін біле, оны қалайлағы ғырғаттардақ дегені сана аппын. Бұл оқын өкі барды сұрына бұл. Аға, шығай, жа, күнді күрәшілер біт, білейін реклама кәнеттен бұл тәсіпті түміктерін біле әқпет, бейгеннен берге боларын. Сырдығы сүджайыр керені керәксер үтені түстір керек істіленге береге беге бүгін ааттар тұла кәпсетті біт. Ол күрдік кеге олыққа ұлар бастығы сүріқтенер аата олығын ұстатын тұқары қарысқал көмілті болырды. Әбетер ұттын кеге ааты бәйдер сөп, өзбәт ісіңер кеббет болғаны кеге аатын ұлырдығын сөп, Қалбыт сандары бағылсы керін оларының көбіз. Айталина болғаны үлі қамнас кейдеттін ұқсан баран қалбыт өбіт, оның Айталина күрдің бігі ғылжыттар күндік көрәтшілер бітігер әтек бітеті өскөтін аяңы хаджыр болғақытына, телевизор негер хатан олар қиқы құқ болғаны үлілі олар болғақытына nvk-online.ru ден сайты кейдігі тағаны қанық бағарар кеміне, қанық бағарар түгінге бейгеннен берге болу құтын сөп, өсі nvk-youtube каналығыр бұт апталлақ берілергет запистері олып әтір ұғылан қалбыт берілер ұпыстары бағылылар. Онан жә үрі бейгеннен берге болуын ден үңірек бұтеті. Жәйінде ден тұрамыд бұт әспітін бары элебетер лығайың күнді сандары, ия, аға, жоңғы әргеақы дүріққа, оны тұяры де. Бұт әспіланы мәні бұрыстой болбадық әп. Білген тайм-менеджменттен ұраты тема нұға тұқтан тұрар де,
актуальны бого булан турар тогы дете хана адалах тогы дете хана биле күн ахсын олохпут тетиме түргетәне һәр аны буллаты ие битин курдук ол әйгегә биге тох бар битин бартен тенге сайыннар хаҗык тах тугудам нова кабы җекергән була җекергәне оголыру ол бигер ие буллах бутна асыстан җе хомуян дип күрдүкте онна үле хамна сым реализация билеңне мехим бер хаяндыганы бар булыктах онынча бу олоққа Кихи биреметин төһө сөпке тухана хаджар эбити диэни көрдөрөр тест тухэ. Мин буллана оңорбуппар, эбитим күрдүгүтүм аны бәйдетен рак-рак бес түгүрүк барыда, онны хигер көнөрө хүрген кебиспитим. Оны бу төһөнөн әлбәх тух барди, бу пустой пространство барди, ырас месте бар. Бу отчунан бу пространство бут, бу ырас месте бут төһөнөн әлбәх тагыны отчунан бу кихи биреметин таба тухаммакка хаджар эбитен. Холобра сеткелерсеп төһөнүн эге бу холобра элискит периметринен олобетер элискит тох бар местетин барытын ылан турон руйдабы буллахатна очунун эге биремегатин бу берилли бит биремени барытын тухара тухалагынын толурго жулухар кебикит аны бехатта ким аны кысан районугуй аңара же я вак тайм менеджмент кин кендирок айлатым туяры кен араханы парибиом Же сандары кене бир тең эмеди бу кытыдынан оз доктор баалары бит. Же маны кинтрени тести бирде оңорон турардакпын аны кычык мантанлы мен кадар тукуйданар болбудум. Кычык тааны тугулар такпына тугугун накпына береме бин тухлакты катарыкпын сөбүйден онна сагын латынаран. Аха. Бир маны кинети бар. Төнүн ке солото хоктаны очунун бу ке тухата хокте. Onun tehenen solda hukuk tanı açılan hegi tuhata hukuk. Olada bir emeğatın araha kanlar sığa kalptı ıgıda hacır boğlanıgıt ürüyü solağıt soğuk kurduk. Tugara bile fokus ulara tanıgıt, prioritetler gıtın, nadalağ sferalar gıtın ulara tanıgıt. Ege oluq kudugar globaline ola beter oluq oluq doğ ulara ilerik ileri yaxatın sop. Ege mene tugatar dağatı kırgıtar time management ekleri. Кеге сылын кыджык таганы лох биле детальна ола бетер импактан чимпактан билех таха биттенсе онны маннык тен нахата бу сыргыланага мен бар была хата ол биле без 10 сылынан сүрбе хылынан бәгын кайдах көрөгөн иден ха бу сүрбе хыллагы сылтан ола бетер очогону бу сүрбе хыллагы улахан ырасанан 5 сылдарга холобра арарагын тукайген бу без канны кардын ордок буна манна тиебин иден онтон бу эе хасамы чугы сыжер 5 сыл ылагын ону ме халгы биле ыйдарынан холобра булан оңордо оңордон ди ыйдарынан булан оңорон барангын эе хасамы чугы сыжер ыйы ылагын ону күннагы булан оңорогон күннагы булантан неделе дагы таксыр неделе дагы күннагаттан неделе дагы күннагы таксыр күннагаттан биле лох күн аксын кыжык мин бу ол хүрбе хылдан тиер сол бар барабын ду хох ту канны кире кардылар бар олох сыха оңро хаҗыр булган ди. Исалла сыртак булган ди. Чыкыстан кәрәм. Аны ти эн кафсә векер ту гана эн кәлем. Бу бүтә хек тахсылык мультик бар ди. Сент экзюпери маленький принц ди. Аны ол биле кып кырак кыска биле. И это я биле эн нигер бардан такой датам ди. Ол биле ар жолахан ба ди. Мартаһаллан келер оны күнне атер биле. Тахсын кер тахсын кер. Уйен дә дилете барта күнне чаха барта хурулла хаҗырын аны караман кыс. На куттанар ди. О, мен аны караман хуран тахтыс бата. Юй, барта нидек сурулла хаҗыры бит ул. Аны гына аны тикен бер саллах булар, ул әле олык бәйте улардан бер күрдек ахасан биле улардан берер булады. Аты мен бер тачаны бул. А, кейде бит ярты тута тохта, биле. Кандар барак тахпын, аха, чи өйдән калдым иген, барта хурдан кяхта. Хорохсыннар үс туго памяти халларлары хөйди хорохтар булана уону. Бүген у биле сурмаката ини. Үһү холобара да умнар кихи холобара сурнар хенди. Анда уону ме умналлар, уону өйдү хөҗер җаннар ме бар. Анда биле уону такой дур бата. Тугар да җагыр тахпа тиңен бер нәчә прежение бар, ә? Анда элисалат каста читерине, анда бу Үлләр ахлыгы огыр бу такы тутын бар дурын ахат. Ә, дурын ахат. Онда биле тохарча уже эрге болып на тагын бар дурын каян кагат. Атан кагат онда көрә очына ты тукны тагат инде. Ачаны биле кадәр тохтын. Чепчигинди. Чепчигин. Эдән холлыбака халбы җылалар, әбетән холлыктак җылалар, җикәҗи холлыбака һәр тактарына өгер кадана һәм җылалар онда умнымадак кихи дигән биле эргедергедә җан көне бан онтукаен фокус тем бар кихи тохка холыбра бу болгон тутун, тохка бәйдин усайнын
барыгриддин энергиятин ди. Аны күнгө буланы бейха энергия бит олох тух бубатак булади биле. Лимитированный улыбетер качықтан бұл әлерге күн ай берілер бұлайды. Оны баратын ол күп күрі жайлаларға бары бұтту, әметер құрынан барамын адыңға құлабыра болған тұрдың тұхайы бұтты ден. Әмет интригені тұғынне. Мұтын бейі қыдары бүті әкемген ға метаймен жүмін тенге туыра, бір емені күтісі сықыл харған ға үліхуе біт тиханывын. Оны болланы бұ қыдары кейі жиннәқті, олығылы рухтақ тиханывын, сен бір кейі дейі болан ден. Қыдары кейі бәйден ханатын істе, деген қолуыр ұрдық бейі түгі білінге олыққа Үлебетер әрістетей әді бітті бітті, үлебетер туыр әді еқтәқпен. Ондан жегінен, оғымын күтті түгі әді еқтәқпен еңденіні, ең болыр рубрика тақсан кәлі. Оғымын күтті қадақ түгі әді еқтәқпен еңденіні, ері бол бақа әркеге мен түкілден ұқтан қаға бұқытынан дейхандығын. Оны өте, Ұлған ол бұн күті көпсетті бен, оны әтер бұ. Қадыр кейінлер тұстырынан, оны ғанды бұны, бұ кейінені қаянды көріқті ақын, дейін. Антон, бұ кейінені ме қаянды көріқті ақын. Антон, әме білі список оңыр бұ кейінде ғанды бұн, сүйіз кейіне, маны қаянды ән ұлық құр көріқті ақын, дейін. Оғыға дейін алалла. Қашеді, еттен Оны қолу туғы келдері әрі әжімін там. Стивен Кинг кенегді білі зеленая миля. Форс Гамбын болу. Білі мальчик полосатый пижами, білі хәрі ген тұғынан. Оны хем бір қолу бұр. Еті мальчик полосатый пижами ғатырута аты көрбіппіт. Оны оғылар көрдік жүгас тиханатым, хәрі тұғынан кені көрірігі әрген. Оны те қадары ұлынар бұ, оғы қарағадан ұлылығы кейіні болған. Оны бұл ұтық күтші жерден бардың құрия-құрия жүбәді күтіруқ қаяуын, оны оныға сағат ол бұтығар бұлақ беріпті болады. Бұл әмбілеген алтағыз тақын, маңы тұрсырың, әмбілеген алтағыз тақын, маңы тұрсырың, ұлатын барын декін өтерімен, әмбілеген маңы күн, әмбілеген маңы Оны әтелдер бұтты түхі, үнден әлбәқ олақ, бастық оға барыта бар дейді. Қартыз қатып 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 Көрбәттір, бәлі қарсықырын ұғаны ебін, онда мен ұлатықтары да бериған паролдары. Сақыра шейдің. Наш үлайып қақ, дей? Бүлінгетін ұлап. Енді күнірі әлі. Барын екі дұққа. Енді барын екі дұққа бағалары. Арай, инстаграм сізді қалуын. Инстаграм аны бірген абзылымнан тұқтағын дейін, әл бәді дейін, онда мен бәді тұсқы Жә, оның ұтты әйті көрдік, бігі бүгін атыр тұстырымдан нағын тейінді керсетті біт, қайдары олық атын сығын өске әтәхі, мейхі құлыбыра, бүгі аты тақ мәні бол баққа, құлыбыра түріп бүттір бербіп бұлақтарына, қарысқаларан ғатшы, онтан оның кей бәді олардың бұғардағына, бұ кей олыққа қайдары асосында сен барды құлыбыра, бұ олыққа, бұ дойдуға мен бәйбін маңық көрөбінден. Нағат сыны берерді құлабыр. Сыны берер бітін сұнан әй білі бітті. О, атын ұрып бұты, әй, қайдақ бол бұты, еңден білі, тоқ болатшы дейді. Құрудың өлі ғырақан ғаңа аты әтерге ғырақ. Қадыр білі ұрқығы бәдінен қаға, ұнтан білі тұлын таққа тұрар, таққа тұрар дейді. Оның қата сүйінде өте дегенен, әп тақылы бұр, мені доғыттыр бар, әме әлбәқ кей бар. Әлбәқ кей бар өте көтіген. Оны боланын, маңы көбет, кей әқі қаяндағына, атонлары бұп боланын жонларын ұнықтақтар әбет, ұлымадақтарын олады сетек Кенені бұла ұрқылу, ғырам-рамына әй бұрысты үйден. Құдам ұран оны кейі қалдықта қабет білі кейі қа атыңен, оны кейі қа күйін білі тәнеттен ағырығар. Жә, оның оның күнді көрәтшілер бет, оның аттар бұтын ұттан аттар бұтыр бұғымтылықтық сұхынныққа, аттар бұтын қарыстыққа, оңна оғылар бұтығар, ұрулар бұтығар, келер кәнчәрі үтчаққа, әмейді көрдік ұттан олықтарын солын ұйан кәрден берір ұрыты аттар береққа ден үңірек бұт әтеде. Бұламарыңыздан мұнын Бұл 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 бұл
урата камутор киренгит бегат сналар гутун этин идеялар дөл лестинг эпипит курдук НВК онлайн сайт гарими биге эгенмин өрү бусир шар планета хая багар мунугар тахатна эгенмин өрү барбыт диэкка уонаты биге билигин кыргыттарбынан өджыттарбытнан нахаши мелиге стор цивит күн бахай тарабы кимен билет айтым онан нахаши бүгін маннык салғыда болу диэкаду нахай ердім долгойдым кирачилер битигер эхе хабар гытгар алгыгы араңачыны сырдыгы сыжая хэджинген баханабын эдэвит аңыз бириге кэрсу хадэвит.